Horasma dihita amanginang Hurian itu hatta Pukautama permingguan apalagi Aryanon Perjulu mahita Martangyang nahohom di bagas rohat tabi Martangyang mahita Amin. Huria nahinaholongan ni Tuhata sadarion bongot mahita tuminggu ujung tahun parhuriaon laos parningotan di akka naung moding asini roha do denggan basa ni Tuhata do mangaramoti huriana mardalad di sadok partikian sian ari tu ari sahatu sadarion ibana do na mangudihon huriana. Puji kami maho ale Tuhan nami para siroha jala pardengan basa saya jari jala parohai mahami mamilangi angka ari-ari nami asa dapotan roha nabi kami dibaheni tapahibul marohata lahu mamuji Tuhata marsinggang mahita dia do panai tai dehoma denggan di basana marhite ede nomor 440 ayat sada dohot 2. Hite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon amen songod duhu dosa luhut daging jala songon bunga-bunga ni duhu ti dosa luhut hasangapon ni jolma nunga malos duhu ti jala nunga marurus bunga-bunga nai alai nahot dohatan ni Tuhan ni rodi sa leleng ni leleng na say burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan haleluya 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 Martangyang mahita ali Tuhan Yesus Tuhan yak kana mate dohot akkana mangulu hodo na punahami manang mangulu manang mate pehami nang pemardalan hami dirura ni lingguman ni hamatean dang huhabiari hami behamatean ay hodo dongan nami dang tartiup hamatean manang tanomani behami ay hodo Tuhan nami naung humokopami jalahona punahami rohami nuaing tuho mangido sahatu homa to dinami doho daging nami asa di hohami manang namangulu manang namatepe saitiyo matangan nami urupi hami marhite-hite pakokok mi asa sahat hami tuhanguluan na sora suda amen. Hallelujah.
Pati ni debata dihita di minggu ujung tahun parhuriaun. Dohot parningutan di akanang moding. Iman atar surat di Amos 5 ayat 14. Lului hamuma nadinggan. Unang tagonan na jati. Asa mangulu hamu. Asa tongon Jahuba debata sebaut dongamuna. Songon na nidok munay. Ima sahat na. Atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nombar topati mi. Amen. Tatopo timado sa tanagudangi tuado pandidebata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami parguguna so hatudusan. Para si roha midahami na dangolon. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami nagudangi. Ali Tuhan nami. Masay gudang dudusa dohot pangalasyon nami di adopamu. Tungjot-jot dohami mangulahon na Solomo ni roham. Namabahin ikon huna uhum hami alanii. Mauliate ma di pasahat rohanami tuho. Ay diramuti hodo hami totong. Ido ubahe sahat hami tu ujung ni tahun parhuriaw non. Ali Tuhan, bisan huingot hami asini rohami sadarion. Say suru matodim paubahon rohanami. Asa unang behuda dati hami mangulahon akka dosa. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladang adong haporsyon nami di bagasan rohanami hiyan. Saluhut dohami manibil siyan akka dalammu. Masay gudang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Aladinggan ni basam dohot asi ni roham. Ali Tuhan nami. Di minggu ujung tahun parhuriaun sadarion.
Wingot hami do akka na hinaholongan ni rohanami, naung jumulo di joho tulabungmu, dada na madili hami alani hamatiani, alay narukado rohanami marningot ajal namibe, naikon borha do hami songon akka dongan nami alani bisa diluas dope hami mangulu di hasianganon, sailam patadaw matu hami asini roham, doho denggan di basam, asa tungmuba rohanami, jala say hutud dalon hami nasa ulaw na so inaholoman ni roham, say unang paingot-ingot akadusa ni haposon nami, dohot pangalawsyon nami, say ingot mahami hobar tu asi ni roham, doho denggan ni basam, ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosa. Para si roha jala perdinggan basa do jahuba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobbar tu akka dosata, jala dang dibaloso tuhita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida akka anakna, asi ni roha ni jahuba diakka na makkabiari ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Hata ni debata trupu epistel di minggu ujung tahun parhuriaun sadarion tersurat di pangukapos sada mamuka maisyan aya 4:1 walu tajahama marsikat pasoring. Ahu surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia. Asini rohama di hamu dohot dame sian ibana na mangului. Naung manguluhian jalanan naing roh nang siyan na pitutodi na diadopan ni habang sana. Nang siya Yesus Kristus si tindangi haposan ni na parjolo tubuh siyan akka naung mate si gom-gom akka raja ni tanahon
ibana do makaholongi hita, jala di palua hita sian dosata, marhite mudarta. Dijadi hodo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasangapon dohot haguguun rudi saliling nililingna. Amin. Idama naroma ibana di bagasan obud, idaw ni nasa mata do ibana, na ngaka naong maglulang ibana, gabe magaguhi be no salut na bangso ni tanoon, mida ibana, imatutu. Amen. Ahu do bonana jala ujungna ninna Tuhan debata, debatan waing, debatan naung adong hian, nanaing roi, sigonggom saluhutna, ima sahatna, martua do akkana tumangihon hatani debata, jala na piopsa. Amin.
Merede Huria. Tidak ko mahaporsyaw tay, so na hinatidak ko ni dungata sa haporsyaw di sadok portibyon, rap mahita madok. Au porsya di debata Jahoba, ido ama pergugunaso hatudusan, na tumopalangi do tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal lo ibada di hau pinarsilang, na tuwa tu banua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manai tu surgo, laho hundul tu siya muni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dusani, di simaibana manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho dihasan ni dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu do sogod daging ni halak nang mate, doho di ngaluan na sora suda. Amen.
Resort Serang, Minggu 21 November 2001. Nama minggu akhir tahun gerejawi, peringatan orang yang meninggal. Topik, ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Yang keempat, minggu akhir tahun gerejawi atau peringatan orang yang meninggal. Pada minggu hari ini tanggal 21 November 2001, kita memasuki minggu akhir tahun gerejawi, sekaligus peringatan orang yang meninggal. Pada acara kebaktian minggu akan dibacakan nama-nama jemaat gereja kita yang telah meninggal dunia sejak minggu 22 November 2020 sampai dengan minggu 21 November 2021. Yang keenam, acara pelepasan pensiun penatua atau situa. Pada minggu tanggal 28 November 2021, gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan pensiun penatua atau situa Bapak Situa Bastin Saragi Boru Damanik Sektor Sia Silaku yang dilaksanakan pada kebaktian pukul 10.15 WIB di lantai 2. Di kebaktian minggu kita akan mengumpulkan persembahan sehubungan dengan masa pensiun tersebut. Setelah kebaktian minggu dilanjutkan acara ramatama dan yang diundang pada acara tersebut majelis dan keluarga, 2 orang utusan sektor, 10 orang utusan ruas sektor 9 Cilaku, 2 orang utusan kategorial, bapak, perempuan, lansia, pemuda, remaja, dan GSM, dan 2 orang utusan pengumuman KOR. Kiranya Tuhan yang memberkati acara tersebut dapat berjalan dengan baik. Acara nomor 7, acara pemberangkatan pensiun pendeta. Sesuai dengan surat ketetapan Deporsa KBP bahwa Bapak Pendeta Dr. Andus Timbul M. Simorangkir, pendeta fungsional HKBP Serang, Resort Serang, memasuki masa pensiun pendeta HKBP. Sehubungan dengan acara tersebut diberitahukan bahwa pada hari Minggu tanggal 5 Desember 2021 akan dilaksanakan acara pemberangkatan pensiun Bapak TM Simorangkir. Pada kebaktian minggu tersebut, kita akan mengumpulkan persembahan ke depan sebagai pengganti amplop untuk pendeta TM Simorangkir sebagai ucapan terima kasih kita atas pelayanannya di Resort Serang selama ini. Nomor 8, pelayanan Reling Satu Situa, pelajar CD, kebaktian sektor, dan PA-PHD. Minggu ini kita telah memasuki minggu akhir tahun gerejawi sehubungan dengan persiapan untuk perayaan Advent dan pesta Natal. Demikian juga rapat-rapat di gereja kita. Maka pelayanan learning calon situa, pelajar CD, kebaktian sektor, dan PA PHD kategorial remaja, NKWP, perempuan, amat dan lansia akan kita mulai kembali pada tahun 2022. Rapat-rapat tingkat resort dan jemaat huria. Nomor 1, rapat MPA dan Ketua Dewan. Hari Senin 22 November 2021, rapat MPA para tahun dan Ketua Dewan HKBP Serang di kantor sekretariat lantai 1 gereja ini mulai pukul 19 WIB. 2, rapat majelis resort. Hari Sabtu 27 November 2021, rapat majelis para lalu resort Serang di kantor sekretariat lantai 1 gereja ini mulai pukul 17 WIB. Nomor 3, rapat HKBP Resort Serang untuk menerima laporan pertanggungjawaban HKBP Resort Serang tahun 2021 dan menetapkan program kerja anggaran 2022 akan dilaksanakan rapat resort pada hari Sabtu tanggal 4 Desember 2021 bertempat di gereja ini pukul 8 WIB. Yang diundang pada rapat yaitu pendeta resort, semua majelis para resort, semua pelayan penuh waktu, utusan majelis huria, utusan MPA para tahun, utusan dewan-dewan, utusan kategorial guru sekolah minggu, remaja, naposo, ama, perempuan, lansia. Nomor 4, rapat majelis tabisan HKBP Serang pada hari Senin Selasa tanggal 29-30 November 2021 akan dilaksanakan rapat majelis tabisan per halado pertokohan HKBP Serang bertempat di lantai 1 gereja ini pukul 19 WIB. 5, rapat huria HKBP Serang pada hari Sabtu 11 Desember 2021 akan dilaksanakan rapat huria HKBP Serang Resort Serang masuk pukul 8 WIB bertempat di lantai 3 gereja ini. Peserta pada rapat tersebut ialah semua pelayan penuh waktu, semua majelis perhalado,
semua pengurus dewan-dewan Koinonia Marturia Diakonia, pengurus seksi-seksi, Dirjen Kor, utusan jemaat dari setiap sektor, diminta kepada semua yang diundang supaya menghadiri rapat tersebut. Acara pelayanan penghiburan pada hari Jumat tanggal 26 Desember 2021 masuk pukul 19 jam 7 malam. Gereja kita akan melaksanakan acara penghiburan pangapulion bagi keluarga F. Sitopul Nahinan, Boru Sinaga Nahinan, alamat sektor Tulu Pandeglang. Pelayan TM Simorangkir. Diimbau kepada jemaat yang ada di sektor tersebut, pengurus diakoni dan majelis supaya berkenan menghadirinya. Kegiatan donor darah Dewan Diakoni Seksi Kesehatan pada minggu hari ini tanggal 21 November 2021. Gereja kita melaksanakan kegiatan donor darah bekerja sama dengan Palang Merah Indonesia Cabang Serang dengan Dewan Diakoni Seksi Kesehatan HKBP Serang, HKBP Maranatha Cilegon, dan HKBP Cikande bertempat di lantai 1 gereja ini mulai pukul 8 WIB. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk mengikuti donor tersebut. Anggota jemaat baru mulai minggu ini masuk menjadi anggota jemaat keluarga Leonardo Depici Manalu, Ibu Rani Sanni Borusiobing, bersama seorang anak laki-laki Devan Tison Habib Saran, alamat sektor 8 Ciruas. Selamat datang dan selamat bergabung untuk bersama bersekutu di HKBP Serang. Ngolorona sida jongjong mana sida. Mau lihat ya, Mak? Warta pemberkatan pernikahan, warta pertama, akan dilaksanakan pemberkatan nikah bagi calon mempelai laki Prengki Perdamian Simangunsong, putra dari Bapak Robinson Simangunsong, Ibu Hedi Boru Silitonga, alamat sektor 9 Cilaku, Jemaat HKBP Serang Resort Serang, Distrik 21 Banten, dengan calon pengantin mempelai perempuan Rianti Boru Tapubolon, Boru Niamata Kasno Tampubolon marhum, Ibu Marta Linda Boru Simbajutak, alamat Perum BCP 2 Blok J6 nomor 2 sektor Saplono Bumi Ciruas, Jemaat HKBP Serang. Pemberkatan pernikahan hari Sabtu 4 Desember 21 masuk jam 11 WIB di lantai 2 di gereja HKBP Serang Resort Serang, Distrik 21 Banten. Tuhan senantiasa mengabulkan dan memberkati rencana pernikahan mereka. Rincian warta dapat kita baca dalam warta jemaat masing-masing. Tik-tik tambahan. Nah perjulu, namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 20 November 2021, nunga jumolo modding sahala ama ima marudut situmorang. Inata nama kabaluhon rumia Borumanurung, tutup umur 62 tahun 11 bulan. Sian Huta, sektor Tulu Pandeglang, acara penguburan di Patupa di Pondok Pasugit, nani hobasan ni Huria HKBP Samosir. Tuat nama na ngapuli sudi keluarga tiningkahon ni naung jumolo moddingi. Na paduahon tona sinode distrik 21 Banten. Madapot tona ini haulongan sudi ruas ni Huria Kristen Batak Protestan melalui Padita Resort dengan Nabi. Asini rohani tu ata Yesus Kristus do tolong ni rohani bata mata do persauran tu berbadia ma nama dongan yang musalu na amin. Mulia mata dok tu de bata ala asini rohana madongani jala masu huriat tadi ragam ni ulaun dohot akka naposona madohoti sinode distrik 21 Banten na dipatupa di hari Jumat 19 November 21. Sinode distrik nasin nodangan ni tema sadama parrohamu sadama haholongan muna saroha sa pikiran mahamu, Filipi 2 ayat 2. Nidohotan ni 40 halak peserta sinode sian 11 resort. Doho 2 resort persiapan na niulunnya mata Pareses distrik 21 Banten pendeta Juniaster Hutauruk STH. Dingkat domar dala sinode distriki di bagasan saroni roha. Dibuhai do rapoti marhite pertanyaan do ulon nabadia pataruho sude perapot asa marpasirang buton sude sihatan di bagas pos ni roha dohot hauduhon tude bata. Marsitutu do sude peserta sinode distrik majalo laporan pengulauan dohot pakobasion ni Pareses na adong di distrik di tahun. Mamuka siya bulan Januari 1 November 2021.
Totuarong do ulaw na subuhi dengan merdalan alani pakorhon pandemi 19 on. Alani toktong mamersitutu sudah perhalado nagoktiki nadong di distrik Banten 21 on lao makobasi huria. Resort di sude program naung ditotopon di sude di distrik nauk salpu jalan asa isi usaha untuk do pepatu paun jum dohot live streaming lao papostor rohani sude ruas ni huria menghadapi COVID-19 on. Marhite sinode distrik o ditotopon do na ikon takas si hobasat ta ima program tu tahun 2022 na marojahan taringot tu pekubasion di tahun parhisaton ni hatawon marhubas manang mangula kesetian asa gawe patar pangkumiton ni huria di situlu ihot pajon ni huria ima koinonia persauran marturia pandidangion diakonia para sirhaun na marojahan tujuh di tahun pelayanan tahun 2022 ima sadama parroha muna sadama haholongan muna sarwasa pikiran mahamu Filipi 2 ayat 2 takas do dia taringot tusakka pakubasio di tahun 2022 marhita kategorial patuluco pajoni baretanauli namadok ahu do memilit hamu jalo upadiri hamu asalau hamu berperbue jala asamian perbue munai Yohanes 15:16 asa sada panupakihon lau patuluco sakka pakubasio manangat program HKIP di 21 Banten tahun 2022 ditotop pesinode distrik program dohot anggaran 2022 domu tu pikiran parhusoran manang mutasi ni pangulan nagoktiki dom sada na terjauh gabe utusan sinode godang MPS dohot MPSD di tiki na salpu di patupa pemiliton utusan sinode godang majelis pekerja sinode dohot majelis pekerja sinode distrik menurut periode 2020-2024 domu tusi terpilih do utusan sinode godang sian tonga-tonga ni Padita Onom Halak Ima Padita Daniel Tarulis Asi Harahap MTH Pendeta Haris TH Sitorus STH MM Pendeta Benny B Siagian SSC Pendeta Paber Tapubolom MTH Pendeta Jaiman Simangunsong MDIP dohot Padita Parulian Sibarani MTH na paduahon terpilih do MPS Ima Padita Daniel TA Harahap MTH jadi dipabakit do lauho manggoki anggota MPSD distrik 21 Banten Ima Pendeta Benny Bonaniak Siagian SSC Pendeta Haris TH Sitorus STH MM dohot Pendeta Erwin Siahan STH tatanya komanggi di perguruhai Tuhan Yesus Kristus Raja Nihurei akamata naung terpilit lau mardohoti ulaun pajuon dot pasurun itu hatta tuak ketiki na mangiut songonima pinasah tonen sido distrik 21 Bantenon tusadok HKBP saya dipargugui jala di patau di Batama Huriana lau pasaut ton tahina bain sangap di warna gabe pasu-pasu tu portibion tahaposi made bata nasun hinagugui na paluahon Huriana sian na mangarupi na seragam ni hamaulon di ganup partikian atas nama gor Sinode peserta distrik HKB 21 Banten Pareses HKB distrik 21 Banten Pendeta Juniaster Hutauruk STH ditandatangani dan distempel. Pelayan penuh waktu Majelis HKB Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur Tuhan Yesus memberkati. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini. Demi kemuliaan bagi Tuhan, sukacita bagi jemaatnya. Amin.
ngotota akadongata na mului Parjolo puluh tahun sebulan siang Pak Demak Marbun hinabaluhon ni inata boru sitorus nahinan sian kategorial ama modding tanggal 10 Januari 2020 sada tutup usia 70 tahun sebulan sian sektor Tulu Pandeglang na patuluhon Kasman Tapubolon hinabaluhon ni inata boru hutasoit kategorial ama modding tanggal 10 Januari 2020 sada tutup usia 52 tahun 7 bulan sektor 2 Kramat Watu napapaton Mukhtar Edison Tambunan kategorial ama modding tanggal sia Mei tahun 2020 sada tutup usia 55 tahun sian sektor Walu Ciruas napalimahon Danres Hutar Sinurat hinabaluhon ni inata Carolina Boru Samosir kategorial ama modding tanggal 10 Mei 2020 sada tutup usia 44 tahun sebulan sian sektor Walu Ciruas napaonopon Olivia Averiella Pajaitan tilaha sian keluarga Alfon Pajaitan inata Larisma Borusima Mora modding tanggal 20 Mei 2020 sada tutup usia sebulan 10 Januari sian sektor 10 Tolu Pakupatan napapituhon calon situa Jerry Favilopa si Hobbing hinabaluhon ni inata Mei Rosarina Boru Pajaitan kategorial ama modding tanggal 8 Juni 2020 sada tutup usia 76 tahun 4 bulan sian sektor Onom Legok pawaluhon Rosalina Boru Simangucong hinabaluhon ni amata Saud Bangun Parulian Huta Barat kategorial ina modding tanggal 10 Juni 2020 sada tutup usia 46 tahun 10 sada bulan sian sektor Tolu Pandeglang napasiahon Felicia Deborah Hutapea
danak boru tilaha sian keluarga martua Asrin Hutapea inat tayusni Evi Trisna boru sihite modding tanggal 1 Juli 2020 sada tutup usia 1 tahun 2 bulan sian sektor 10 trondol napa 10hon Sumardi Hutauruk hinabaluhon ni inata marlince boru hutasoit kategorial ama modding tanggal 7 Juli 2020 sada tutup usia 62 tahun 2 bulan sian sektor 10 sada Sankyo napa 10 sadahon Firman Sitopul hinabaluhon ni inata boru sinaga nahinan kategorial ama modding tanggal 17 Juli 2020 sada tutup usia 50 tahun 7 bulan sian sektor Tulu Pandeglang 12 Martua Simamora hinabaluhon ni inata Loriati boru Marbon kategorial ama modding tanggal 10 Juli 2020 sada tutup usia 50 tahun walubuan sian sektor 2 Kramat Tuatu 10 tolu Diman Simarmata hinabaluhon ni inata Linda boru Sinaga kategorial ama modding tanggal 20 Juni 2020 sada tutup usia 54 tahun ono bulan sian sektor 5 Bumi Agung 14 Rumia boru Butar-Butar hinabaluhon ni amata Maraden Nenggolan nahinan kategorial ina modding 10 Agustus 2020 sada tutup usia 44 tahun 7 bulan sian sektor 2 Kramat Watu 15 Tio Rusmin boru Tabunan hinabaluhon ni amata ka sianturi nahinan sahalak sian kategorial ina modding tanggal 27 Agustus tahun 2020 sada tutup usia 70 sabulan sektor 10 Pakupatan 17 Fraser Ainikus Sinaga hinabaluhon ni inata Sinta boru Silaban kategorial ama modding tanggal 27 September 2021 tutup usia 33 tahun 8 bulan sian sektor 10 Bumi Ciruas 10 Gabriela Meyana boru Nainggolan tilaha sian keluarga Jurianto Nainggolan inata Santi boru Siagian danak boru modding tanggal 2 Oktober 2020 sada tutup usia 10 sada tahun 5 bulan sian sektor Tulu Pandeglang 10 sia Marudut Situmorang hinabaluhon ni inata Rumia boru Manurung
Ruas Ama, Moding tanggal 20 November 2020 sada, tutup usia 62 tahun 10 sada bulan, sian sektor Tulu Pandeglang. Asatorop ni ruas ni Huriatta, nama rujung ngolu sian tanggal 22 November 2020, sahatu tanggal 20 sada November 2020 sada, ama 12 halak, ina 4 halak, dak dana boru 3 halak, pungusu di 10 sia halak. Asing ni ruas ni huriat taon, totu adong bedo akasi solhotta, haha anggita, na tua-tuatta, na tongod di minggu sadarion, tertikting guarna sida di akka huria nasida be. Di ujung ni ajal nasida, di suarahom matuhitan na tading dope di hasianganon. Anggiat ma marpakorho ni tuha porsiauta nama dok. Nunga hupa sidung paraloan na dinggani. Nunga hupa ujung parlojongoki. Ramot hubahen hapor siauni. Diri nama dijolokku tupal hati goran. Silehonon ni Tuhan paruhum natigori di ari suguti tuau. Alai dada holat tuau tu saluhu na dotahe aka nama kaholongi hapataron nai. Songona tersurat di 2 Timotius 4 ayat 7 dohot walu. Jongjong mahita saluhutna patuluhon hapor siaota. Pabuat tod dini Tuhanido naung majo akan nahinaholongan ni rohatai. Jala na majo hita muse asa masipaidaan di labong ni Tuhata marede hita.
Hudul mahita saluhutna. Marede Huria. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramo tiate-ate dohotna sapikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongat di bagasan Kristus Yesus. Barita nauli di mingguta sadarion di ujung tahun parhuriaon. Laos parningota diaka naung moding. Ima sia buku ni parpesalmen biddu sia pulu ayat sadaro di 12 takasma tapai hutihut hujahahom madihita. Ale Tuhan sai hodo hapurusan nami marsudut-sudut tagan sutubu dope akaduluk jala tagan so adong dope ditubuhot tanoon dohot portibion nunga adong hian ho ale de bata sian saliling lilingna rodi saliling lilingna sumuang do gabi orbuk jolmai di bahekko dungi di dokho muse mulak mahamu ale jolma manusia ai subokon sadari natwari nauk pudo na 1000 tahun yang go di jolom jala songon sada gaci parjaga di borngin diubang hodo na sida jade mate mana sida manugu nai nunga martubur diulahi songo duhut torang ari marbunga doi jala martubur hape bodari nai disabi do jadi malos ai siap do hami di baheri masmu jala dibahen binahen ni parpiar ni murukmu ubai topu mago hami nunga di baheko hajahaton nami tujulom dosa nami akan abuni tuhati uron ni bohim alam morudo akka ari-ari nami sudena di baher rimasmu ai songon hoisada do laho suda akka tahun nami ari-ari ni tahun nami itap ni 10 tahun doi jala molo marhagogo situtu diak do 20 tahun jala hinadingkan nasida do hangalutor dohot halu jaon ai hatop situtu do lao salpu jala habang do hami tung isema tumada gugu nirimasmu jala dihabiari ho jala dihabiari ho bartu pangonai nirimasmu sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asada potan roha nabisu hami ido sahatna laos ayat parpudi turpu jami todo nagabe topik di mingguta sadarion ajarlah kami menghitung hari-hari kami ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami hamu kadongan nah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai molo di patupa mingguta sadarion parningota diaka dongata naung jumulo marujung jala matsohot sianaka ulaon na di portibion adong ma 2 hal na ikon gabetona tuhita hala Kristen na mangulu jala mangula dope di pertikiatan waingon 2 hal yang menjadi pergumulan kita
ketika kita harus mengingat dengan saudara-saudara kita yang sudah mendahului kita meninggalkan segala nikmat dan duka di dunia ini. Na parjolo sahali ikot takasdo taingot akadongan na hinakolongan. Alanunga di bagasan Kristus Yesus na mangulu rodi saliling nililing nai kita. Jala taguari do dirita aka si ihut tonibana. Jala porsea kita pabua Yesus ibana do debata jala si palua hita. Alani gabe dapot hita ma hanguluan na saliling ni liling na. Satu hal yang harus kita syukuri mengingat dengan saudara-saudara kita yang sudah terlebih dahulu meninggalkan kita di dunia ini. Kebenaran firman Tuhan menyatakan, siapapun yang mati di dalam Yesus, dia akan memperoleh kehidupan yang kekal. Lasdo mutusi dak persoalat ta adigat do di jauh tu surgo hasonanga na kanong modingi adong madokon di simate do tu surgo adigat do tu surgo hapor siota di ponggol na padua honi madok. Dari sana dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Alai dipasti hodo merkite-hite hatani debata diramoti debatado nang orbuk ni baketa orbuk niaka dongata naung jumolo modingi paima ro ari haheheon sogot. Maka kita mengingat saudara-saudara kita yang sudah terlebih dahulu meninggalkan kita. Di manakah dia sekarang? Orang Batak zaman dulu mengatakan nungalau nasida tu si haroburan. Nungalau nasida tu inganan na matsai porsuhi. Tetapi iman kita menyatakan dimanapun mereka berada saat ini bahwa mereka berada di dalam perlindungan Tuhan kita. Alanima akadongan nakina holongan molo tatio bona dua hali bahwa siapa yang mati di dalam Kristus dia akan beroleh kehidupan yang kekal, dan orang-orang yang sudah mati di dalam Kristus sampai pada penghakiman datang kelak mereka juga berada di dalam perlindungan Tuhan. Ai debatatai debatani namangulu dohot debatani namate doi. Alani macarikodo ingotota di partikiat tanwaingon, macarikodo ikot tahaposi, macarikodo ikot taauhon, macarikodo ikot tahalacon, tarlumubi ala debata sito lusadai, manok tong doibana, sahat rodi saliling ni lelengna. Tuhan kita itu adalah Tuhan Alfa dan Omega. Songon di buku pangukapon jamita pertangyangan manang epistelta nakaning. Andaikan kita tidak memiliki Tuhan yang seperti itu, maka celakalah kita. Karena pemazmur mengatakan melalui nats renungan ini, kehidupan kita di dunia ini bukan selama-lamanya. Kehidupan kita di dunia ini ada batasnya. Didok nak kaning dijamitai itak mi 70 tahun. Mulu sahat 20 tahun. Adong goi alai mardongan hangalutor doho akan bernik nama. Hama kadongan kita tidak boleh terjebak dalam perhitungan waktu itu. Tidak boleh terjebak. Musa sendiri yang menuliskan nats renungan ini. Kita tahu dia berumur sampai 120 tahun lamanya. Jadi molo dido ibana pe gabe sada hata ede di buku pesalmen itak mi 70 tahun do umur nami. Molo pe hu ahi hami sahat 20 tahun ninna.
bukan bermaksud supaya kita menghitung hari-hari kita sesuai dengan hitungan matematika. Alait narikot neng dohononna di siak kadongan nahina holongan, bahwa suka tidak suka, senang tidak senang, bersiap atau tidak bersiap, bahasa saatnya kita akan sampai pada ajal kematian kita. Itu yang pasti. Jalaikot takas taboto kadongan nahina holongan, dia katiki-tiki na parpudion. Dia katiki-tiki na parpudion, termasuk di masa pandemi. Kita banyak dikejutkan. Molo tabereng na kaning tatangihon akagoar-goar ni dongata na modingi. Piga halak masian nasida na sahat 70 tahun. Sangat sedikit yang sampai di umur 60 tahun bahkan. Torop sian nasida na modding ditoruni umur 60 tahun. Saya sendiri mengalami, abang saya sendiri meninggal usia 48 tahun tanpa sakit. Nah di hari Selasa na salpui. Ini mau mengajak kita untuk lebih memahami bahwa satu hal di dunia hidup kita tidak ada yang dapat menentukan berapa lamanya. Jalan yang dohono ni parpesal medisi, molotung di paluas debatape gumajang umurmu, molo di paluas Tuhanipe gumajang umurmu otik si anak ka dongan mujolma, sotung manol soliho, molo ditikina songgok matuhoak ka hangaluton, songgok matuhoak ka na porsuk di portibion. Kita harus adil. Unang atok kolam mangido gajang ni umur kita. Alai daktaboto, bagaimana kita hidup, apa yang bisa kita rasakan dalam hidup kita. Akadongan na hinaholongan, dia kapartikian waingon, sipata jot do masa taberek kita. Ia paposo hupe umur ni jolmai mate, apalagi dang jol marsahit, mengadungi dua kana tininggal honna, buasa songono Tuhan, sosanga nanggo hubuak kami marubat. Jorbut Tuhan nama teon nama saud di beko. Kami tidak sempat berbuat apa-apa. Saudara kami ini begitu cepat meninggal. Alai mulu gajak pe umur ni colmai. Apalagi mulu saya disonggopi sahid. Adong do halak. Na mangido naing haru humatok mate. Di piga-piga negara. Nunga adong nama make hukum berdasarkan hak asasi manusia. Naidok nga eutanasia. Seseorang yang merasa dia sudah terlalu menderita dengan penyakitnya. Di beberapa negara atas nama hak asasi manusia. Mereka boleh mengajukan ke dokter. Dokter, suntiklah saya supaya saya cepat mati. Dan secara hukum itu sudah legal di beberapa negara. Alayasing ni adong ngotong nang dongat tajolma. Posodo pe ibana. Ala ni dok ni persoalan dok ni sitaonon na di ngoluna. Dang margogo ibana mangadupi i. Di paujung do ngoluna marhite-hite na manikot na bunuh diri. Begitulah kehidupan. Itulah yang sedang terjadi di saat ini. Alai huriatta HKBP. Hot do ibana mengajarhon patuguhok kita. Siapapun kita saat ini, apakah kita muda atau tua, apapun kita sehat atau sakit, apakah kita kaya atau miskin, alai di bagasan haporsiota tu Tuhan Yesus Kristus, jabarta hanguluan saliling ni liling nado. Upah kita adalah kehidupan yang kekal. Alanido sahatu sonari, daksi pangatoi huriatta. Molo adong na modding alani na bunuh diri. Sampai sekarang gereja kita tidak bisa melayani itu. Karena apa? Hukum gereja kita menyatakan bahwa dia menyangkal kehadiran Tuhan yang mampu menolong dan melepaskannya
dari setiap belenggu kehidupannya. Ima fakta na parjolo na ikot takas tarenukon. Memang tahapor siaido anggo ujung ni ngolutai ima hangoluan na sora sudah. Alai di partikiatan waingon. Gok aka parsorion, gok aka parukilon na songgop dihita saluhutna. Napaduakon marhite na marningot aka dongata naung modingi. Adong gona sida na kaning namate hatop, adong namate gejang umur na dohok lanak kana asing. Alai di partikiata nuaingon, tarlumobima di hajojorbu ni. Sorry mago COVID 10 nama saon. Rikot dora. Manang macarikot do hita songor ruas ni huria. Borhat sia dua kenyataan pergumulan bahwa kita sudah memiliki kehidupan yang kekal. Tetapi di dunia yang fana ini kita sering menghadapi banyak penderitaan. Alani rikot do hita mangido pangajarion sia debata. Bukado kita boy mamilang-milangi ari ni ngolutta namia dope kita di narodopon. Bukado kita asada pota bisuk siya debata asaw nang lilu kita asaw nang mabiar kita tutudo di dokon nasajol ma ikom mate. Betul bahwa kematian itu adalah hukum normal bagi orang-orang yang hidup. Tetapi bagaimana kita bisa mempersiapkan diri kita? Bukado kita bui paradego dirita. Songon na somal tabigi di ujuk tau perhuriau songonon. Momentomori ninna. Ingot ari hamamatem. Ingot ari hamamatem. Bukado kita na mangolu di partikian na pasti marhaujunganon. Iko seta ingot bahwa kita juga akan mati. Seperti saudara-saudara kita yang telah mati itu. Alanido akadongan lagi naholongan. Molodidok topik ni mingguta sadarion. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Ajari mahami mamilang-milangi hari-hari nami. Adong manakpiga hal. Nanaing tauhal. Marhite-hite mingguta sadarion. Naparjolo sahali. Naparjolo sahali dinataingot akadongat tanong mate jala marningot kita satu hal yang harus kita pegang sada nama carikot ikot taharinggasod di bagasang ngolut taon ima madok mauliate tu debata. Jangan sampai lewatkan satu hari pun dalam hidupmu tanpa mengucap syukur kepada Tuhan. Suatu ngadok kita agi asa halak pe di bagasang ngulut tahun saliling mangulu dupe kita di Portibion naso maboto jalan naso makaringgason madok mauliate tu debata alania alay manak kaning ay nangpe marujung ngulutta nagpe pugos hita law mate nang pelea hita lau mate alai molo mate hita di bagasan Kristus Yesus takas do taha porsiai naso sahat hita tuhamatean si saliling nililinga alai hanguluan saliling nililing neido nagabi jabbar di hita sa di hari do hita ikom mandok mau lehate tu debata karena Tuhan itu adalah Alfa dan Omega, awal dan akhir. Naing mata kas diga nu patumonaan ni ngolutta ikon say dohonot tado mauliate tutu hatay holakit satita niya manugu nai siap pudu mata na perjulu sahali ikon ruar sian pamangatay imamadok mauliate tu debata setiap hari adorak sogok gope persoalan di bagasang ngolum. Adorak sotubu dope kasih pikiran na do di ngolum sadari i. Begitu kita bangun dari tidur.
rasanya kita baru menghirup udara segar, biasakanlah mengucap syukur kepada Tuhan. Sebelum suntuk kok, nian idok go di buku nabisuk di Bibel tai, sasitonga, dang boi mitop mataniari, sojolo mitop rimasmu marado pedongamu jolma. Tapi adakah kita yang mampu begitu? Sepertinya tidak. Persoalan kemarin, hari ini juga itu tetap menjadi persoalan bagi saya. Persoalan minggu lalu, hari ini juga sepertinya itu menjadi persoalan bagi saya. Alanido na parjolo sahali macarikot mata botak kamanginang. Alani jepe ngolutta di Portibion. Di doko songo duhu do. Martubur manogo nai botari di sabi ngamalos. Alanido na parjolo sahali halak na mamilang-milangi ari ni ngoluna ima. Ganup hehe ibana siap pedomanna. Ikut diboto do madok mauliate tu debata. Bukan persoalan kita tidur di mana? Tidur di rumah kontrakan kah? Tidur di rumah yang sangat sederhana kah? Tidur di rumah mewah kah? Tidur di hotel kah? Manang di dia kita modom. Hola kitcat kita sian na modomi. Ikon takasdo tadok mauliate tu debata. Soto ngadok kamu na hola dungo manunggu nai. Ngapit memikiri persoalan sinatuari. Rugi hona mangului. Rugi. Sia-sia hidupmu. Unang hola dungo maduk unai ngetor malecek. Ngetor arsak. Tetapi latih dan dirimu, biasakanlah dirimu begitu bangun dari tidurmu, mengucap syukur dulu sama Tuhan. Madok mauliate jo tu debata. Ai ternyata akadongan nahina holongan tikki sade hari do debata masu-masuho. Jahamajo Pesalmen 127 ayat 2. Pesalmen 127 ayat 2. Au mamajah hasenonate asarak mabigi kita di hata Indonesia di dok. Sia-sialah kamu bangun pagi-pagi dan duduk-duduk sampai jauh malam dan makan roti yang diperoleh dengan susah payah, sebab ia memberikannya kepada yang dicintainya pada waktu tidur. Jadi tikini debatama masuk-masuk kita ternyata justru bukan ketika kita bekerja, tetapi ketika kita berdiam diri, kita tidur. Disitulah Tuhan memberkati kita. Alani molotung loja peho mangula siulamu, hapetong otik dapotmu. Molotung loja peho mangula siulamu, hapeto ropi dipabuati halak. Ahana adong dihoi, dokma mauliate tu debata. Sebab itu adalah berkat Tuhan. Bukan ketika kamu bekerja, bukan ketika kamu berusaha. Alai di dok para pesalmen, pada waktu kita tidur. Pada saat kita tidur, sebab ia memberikannya kepada yang dicintainya pada waktu tidur. Danga dong labamuna di pasogot tamu hehe. Di palele kamu muselau hudul mangaton roti hangaluton. Songoni modom dilehon ibana tongon tu hasian. Allah itu memberkati kita justru ketika kita tidur. Dan memang esotabo to manangahan terjadi di kimoduk kita. Kita tidak tahu apa yang terjadi kecuali Tuhan yang menjagai dan melindungi kita. Idoben na parjolo sahali halak na mamilangi ari-ari ningoluna ganup ari disihicat siap podomana, mengucap syukur kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan. Na paduahon duk tadok mauliat itu debata disihicat tidak siap podomata. Naing mata kasta boto tabba ari ikut tabba dumenggam mahitan yan laho pauliulihon ngolut tahun. Setiap hari kita sebagai orang yang sehat berpikir, setiap hari kita harus mampu lebih baik lagi merawat kehidupan kita. Ganup tiki ganup ari ikon lam malodo kita majamoton mangargahon
ngolutta termasuk ma hahi pasotta. Halak na mamilangi hari-hari ni ngoluna. Makin hari dia harus cakep untuk menjaga kesehatannya. Iko malodo hita. Sehat do hita sorang tu portibion. Sehat do jolmai di top pada bata. Alai buasa hatop-hatop tubuh kasahit nuaingon. Salah satu yang sudah kita tinggalkan adalah dang martabba-tabba di hita. Hasi ha argaon ni hahi pasot tai. Hasi hatot tai. Naing takas taboto ikon lamalodo hita mengurus ngolut tahun. Sabui-buinan yan asaunang tubuh sahit di hita. Sabui-buina. Bohado ganu tiki hita selalu berusaha menjaga kesehatan kita. Adong managpikan na bui mabay ni. Didok halak akasahi na tubuh ditiki na parpudion gumudang idak siya si panganon. Gumudang siya pikiran do. Didok halak naung gudang go si panganonon mamake bahan zat kimia pengawet ina iya. Alai di topa de batado col mai sasitong nga gumugo siya sa luhut nai. Adonggo di leo debata imun tu col mai. Na sasitong nga ikom mampu pangasahono ni lau mangalo aka benih-benih penyakit yang bisa tumbuh, yang bisa datang ke dalam diri kita. Alai jok-jok dang berfungsi alaniaha. Dang mampu kita mengelola pikiran yang sehat. Kita tidak mampu mengelola pikiran yang sehat. Alani dok kadongan memelihara kesehatan. Dak cukup holan mangalak si panganon na cukup vitamin. Olahraga yang seimbang gak cukup. Yang terpenting adalah bagaimana kita memelihara kesehatan kita. Sehatkan dulu pikiran. Buhama benasa sehat pikiran. Songo dia asabui hipas pikirata. Ingat mah, bertarunglah di dalam hidup ini. Jangan ngotot-ngototan. Jangan ngotot-ngototan. Ai molo manang dia peta hokop di portibion. Sonalau buano te sugut tu surgo. Jalada kamorotan di portibion mabaik kita tu surgo. Ahado nama baik kita bui sahat tu surgo. Haporsiota dituhata Yesus Kristus. Idoban na barani. Tuhata Yesus madok jumolo maluluhamu harajaon ni debata. Dungi tabahonon nama aka odeng. Alaina terjadi. Aka odeng ngedo jumolo tajalahi. Upu di harajaon ni debata. Maka kita tidak pernah bisa melepaskan diri dari konflik pikiran. Asa poin apa duahon. Setelah kita selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Poin yang kedua, bagaimana kita memelihara kesehatan kita. Bukan saja lewat memakan makanan yang memang di sana ada unsur vitamin dan lain-lain. Alai sada nama carikot bohado kita di portibion ikom mampu do kita memelihara pikiran yang sehat. Sotung bangga hamuna mulu gudang alomuna. Sotung bangga. Kurangilah konflik di dalam hidupmu. Kurangilah. Ai idok songo duhu-duhu dona di portibion. Songo duhu-duhut. Mudah-mudahan anggo hita na dari parserahanon dakta tiuk BET prinsip ngulu ni halak Batak na marsalisi toy merdumu di tanorara petahoina. Dangadong behita ada songoni. Belajarlah untuk mengelola konflik di dalam hidupmu, di dalam pikiranmu. Napatuluhon buhado kita mamilangi aka ari-ari ni ngolutta. Unang lupa kita mangisi ngolu-ngolutta dohot aka ulauta na denggan, dohot pada ho ngolutta siya naka ulaw na jahat. Huriani tuhata, tapuji matuhata marhite ede,
nomor 272 ayat sada dohudutna las disoma tapasaha pelia sadaa sadabi dohot pelia tu pusat. Mari demahita.
koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihomitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhaseang hami pilihanon, pati bulhok karajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadda hami gudang ni silehol-lehomitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo, sero maharajau mo, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongon namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Isodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Dido pako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurho madamena tu todim. Shalom.